Nos a haña señal caba di nos producer cu awor aki si, nos bay tin den studio hunto cu nos tambe e persona cu ta bay corta su cabey y um, esaki ta pa un bon causa. No, Correcto. e ta bay corta su cabey awe. Dus um, e ta na bisa mi cu e cabey ta lift, dus nos wardando pa asina e por sali for di lift. Yega na piso aki, enton no ta filmando pa e ta yegando, esnan cu tin ta wak via television por wak tambe cu e persona ta drentando caba y e ta yegando tambe akinan den studionan di Cool FM. Atel aki, el a yega caba, e ta drentando, dus eh, nos ta bezig ta ta bisele drenta numa. Hey, Como ay cubo? Bai. Sintabo, di bia? Nos tin di bia eh, Como ay? Bon, como nomber ta? Nomber Albert. Albert, como ay cubo? Bisa mi di con ba dicidi corta bo cabey? Ki, ba scucha nos na radio, ba bisa nos cu nos ke bay corta hende su cabey. Di con abo ke corta bo cabey? Pues ya, ta un challenge, anto ya, mi pensa, ya, ke tre di dje, yega su tempo, no? Bo ke un challenge pa bo di corta bo cabey? Den un cierto sentido sí, bo sa. Tu Di hende co- bisa mi corté, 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 anto, ya, pa mi sa sta haciendo. Dus awor ba dicidi di corté. Dus cuanto aña bo tin cabey largo asina aki? Bo sa, e ta bayendo den 3 aña. 3 aña. Y bo cabey ta crece asina largo? Eigenlijk ja. El a crece poco poco si mi ta haña, pero Los, los nos wak con largo ta mas o menos. Pa nos tin un idea con largo ta. No, te bezig los su cabey tambe ora aki den studio, anto pa nos wak con largo ta. Esme, ki bo ta pensa? Mi ta haya un super bon gesto lo cual ke hasi. Pues ta algo cu ta super importante pa nos. E ta importante. Idea di con e kera bin hasi parti aki di corta cabey ta pasobra el a tende cu nos bay duna e cabey aki tambe na un fundacion. Y unda cu nan por usa e cabey aki tambe pa un peluca pa nan por traha uno y pa yuda un hende cu tin cancer. Y e cabey di dje lo bay yuda un persona. Dus, e ta, door di e, e motivo principal di con e kera haci. Dus, un challenge y tambe pa yuda un persona, correcto? Correcto. Dus, bo cabey ta con largo anto, mas o menos? Si bo rek ta na mitad su lomba. Mitad su lomba. Y cuanto bo cabey corti? Bo ke feita bo cabes full? Full pelon pelon of con? Bo sa, no corti, no pelon pelon, pero gewoon normal. Gewoon normal. Dus bo ke corta bo cabey gewoon normal. Correcto. Kiko bo demo normal? Maneer su nimi, cortico asina? No, asina ta, asina tin cabey practicamente. Dus abo ke tin cabey gewoon normal. Correcto. Ban bisa un, ban bisa semi-feitado, di manera di bisa. Semi-feitado. Dus basta cortico bo kier ento? Si, basta cortico, si. Wow, basta cortico. Esme, abo corti basta cortico of nos ta djis corta e rabo afo anto despues nan ta bay? Ami ta kere cu pa su cara, bo mesa ami ta semper wak e persona su cara, cu bo ta corta te akinan, toch den un style di bob, cu bo por pone toch un rabo chikito y aki tras nos ta feit, nos ta pone cortico cortico. Dus patras cortico cortico, anto dilanti keda largo. Asina bo ta kere. Dus abo tin mas o menos 3 aña cu bo cabey asina, anto bo dici di bin cortel akinan den studio di Cool FM. Correcto. Bo sa loke a pone mi echt dicidi hacié tambe, ta cu actualmente mi tin un amigo na Hulanda, cu ta bezig ta haña un tratamiento pa quimo, dus pa cancer eigenlijk. Y ora Dus esey ta eigenlijk loke a convence mi tambe, dus bo sa, ban haci algo toch, ban demostra un tiki. Dus e motiva bo e ora pa haci esaki. Correcto. Ok. Wel, mi kier agradeci cu bo kier haci esey tambe. Y mi no sa, Esmeralda, bo ta kla caba pa corta su cabey? Claro. Ok, ban, Ban, ban cuminsa bon con e di causa. biaha, pero. Ban corta su cabey di biaha, awe di Laga tene studio. mic. Si. Laga tene mic, anto bo ta Ok, busca ok, stoel mi un ta busca rato, stoel y nos tur te cos. pone memey. Bo tin busca stoel? Uno, como tin Si, busca kina stoel? me stoel ta, nos te pone memey, y loke sinta memey pa nos Ah, ok. Ah, busca, ok. Anyway, bo tin tur cos planea caba cu e coki ta. Ok. Awe tambe nos ta tin den studio tambe e ex-director tambe di loke ta e organisacion di na San Domingo tambe. Y nos ta conversa con e tambe. Nos ta tin pregunta riba caya. Nos ta preparando tambe e caballero tambe cu ta corta su cabello ora ki Esmeralda ta experta den tu, a mi sa experta den tu cos. E ta haci tu cos. Awe ta corta cabello. Dus Vamos aki koki, pastor. Koki ta algo increíble. Y esa que escuchando nos radio, lo por bai wak esaki tambe ora na televisión. Dus nos bai pasar tambe na Telerupa, se que pasando na Telerupa tambe se que ta wak. Y tambe nos bai poner tambe riba website. Dus tur esaki bo tin chance di hasi awe. Pone cámara tambe. Diferente cámara na, bueno, sí, diferente ángulo tambe di lo que ta pasando awe tambe aquí na studio. Cortamento di cabey. Dus abo ba, esaki motivamos, anto bo scucha nos mainta ora nos a puntra hendenan pa ken ke corta cabey, ora abo ta e prome persona ku yama. Correcto. Bo tin mic no? Si. Bon, mi no ta sa eigenlijk ku mi ta e prome persona ku yama, pero. En todo caso, mañana bo decidi toch. Bo go ahead decidi con di, di haciele, correcto. Ta mas hende ku decidi si, pero nos por haci un persona so di studio hoor. Esme, dal bai, dal bai, dal bai. Esmeralda ta bezig ta cortando cabei. E cabei ta bai awo. Bo ta escuchando e sker ta bai? Tak, tak, tak. Sí, mi ta escucha sonido straño atrás. No? Bo ta escucha un sonido straño. Esmeralda ta cortando e cabei awe den e programa. Nos ta bezig ta wak. Como ta sinti bo? Cortando e cabei. E rabo ta bai. Ki, ki bo ta, como sinti bo aki? Bom, basta cabei to. Sinti mi cabeza sinti que mas light. Bo ta sinti bo cabeza sinti mas light. E, e ta fastioso pa mantene bo cabei. Dus, Bo sa eigenlijk door ku mi cabei ta krul hopi. Comienza constant bo ni ku labe, traha, bo hasi algo pafó. E ta, e ta fastioso di bia. Dus, awor aki bo ta haña mas Sí, e ta, mi ta kere ta bai ta hopi mas fácil, hopi mas easy tambe, no? Mas easy. Eh, na te cortando bo cabei tambe. Esmeralda bezig te cortando cabei. Nos ta traves di Cool FM y haciendo esaki tambe cora bon. Esaki ta un bon causa, te para? Correcto. Ho, super bon causa. Manera Esmeralda bisa tambe. Dus mi quiero agradeci bo pa hasi esaki e gesto, no únicamente como un challenge pa bo, pero como ku bo ker yuda un persona ku echt tin mester di dje. I manera bo bisa, bo tin 3 aña ku e kabei largo asina i bo ker echt yuda e persona aki ku bo sa na mester di dje. Na mester un ayuda, un apoyo i abo ta un di persona aki ku ta logrando esaki tambe. Dus mi ker echt felicita bo. Nos tin Esmeralda kortando kabei, no si? Bo ker bisa algo? No, bo sa eigenlijk e no ta nada. E ta algo chikitu kompará ku bo mismo hende ku tin kanser òf tin otro malesa ta pasa den dje, no? Yes. Dus e ta djis algo ku e ta muestra di apresio den manera di bisa. Esei ta sigur. Nos tin Esmeralda ta bezig ku e kabei. Esme, kuantu minuut mas bo bo ta dura ku e kabei? Mas o menos un kuatro o sinku minuut. Kuatro o sinku minuut. Dus e e ta bezig ku esaki tambe. Mi tin kere biker aki nos hasi. Nos ta sigui ku esei òf nos bai un rato na un. Canción nos ta bin back. Tanten ku Esmeralda sni kort'e nos ta bai ku un videoclip. Correcto, nos ta bai ku un videoclip y nos ta bin back djis ki rato atraves di Cool FM. Wak e parti aki tambe ora Esmeralda kaba tambe ku e kabei. Kortamente kabei awe den studionan di Cool FM.